Matthew kapi kasang 19, Preigahar kapangwui pongli tamkachithei. Jishuna tui hi hāngchithei chamhailaga Galileewui eina thuihaowa. Kala Jordan kong kānlaga Judea ngaleili vāzanga. Kala mi kachungkhana awui thi shurrai, kala ana athumli apam chili kazāt raimi. Phariseebingna rālaga chāng yangkida, mi akhana maram akhawui vang eina apreivali pāngkahai hi ainla da ali ngahāna. Jishuna ngahānkai, anili kasema china haokaphokwui eina shanao eina mayarnao sāi da kapikahai nathum mapārangla? Kala Varena hānga, hiwui vang eina mayara china ava eina avāli chihohailaga preivali ngarumhaora, kala ani khani akha ngasāhaora. Chiwui vang eina ani khani asā khani maningluimana, kha asā akhamanga. Chithākha Varena ngakummi kahai chili mi khipānakha masākhaiaranu. Athumna ngahānlui, chithākha mayarana kapangwui lairik milaga apreivali chihoranu da Mosesna kachiwui vang kakaso khala? Jishuna ngahānkai, Mosesna nathumwui ning khamararwui vang napreiva ngarāli pāngpaira da mayākhamina. Kha haokaphokwui eina chi mathāmana. Kha ina nathumli kahāngna, phokaphāwui vang maningla kachikathāna apreivali pānghailaga shanao khangateili khuiakha ana phokaphāna. Sākhangathabingna ali hānga, preigaharni ngachaili hikathā shokra jiakha rasa makaphā phāmei. Jishuna ngahānkai, mi kachivana tamkachithei hi mayāser kaji maningmana. Kha Varena mikahai athum mangna khuikasangna. Kaje mi kaikhava ahonga sāda kapharā lei, kala mi kaikhali mina ahonga sāngasaka, kala mi kaikhava kazing wungramwui vang athum khalatta ahonga sākakhui lei. Tamkachithei hi khuisangshapa a china chi shāranu. Jishuna naoshinaobingli sokhami. Naoshinaobingli pāngparda seihā sāmikhavai mi kaikhana athumli Jishuwuili khuirai. Chieina sākhangathabingna athumli kharara. Kha Jishuna hānga, naoshinaobingli iwuili rāngasaklu, athumli mahaphaialu. Khikhalajila wungram hiya athum kathāwuina. Chieina ana athumli somilaga thuihaowa. Kashānga yaronnao. Kala yanglu, Jishuwuili mi akhana rāda hānga, Ojā, ina katang makhavai kharing samphangkhavai khi kaphā ot sāphalungra khala da ngahāna. Chieina Jishuna ngahānkai, khiwui vang eina nana ili kaphāwui apongli ngahān khala? Kaphā kaho akhamang lei. Nana kharingli zangngaiakha ningkhamibing chi mayonlu. Kachipa da ana ngahāna. Jishuna ngahānkai, mi mashaothatpaimana, maphophāpaimana, malipaimana, mi khanam shākhi masāpaimana, nava navāli khayāshilu, kala nawui khongnainaoli na khalatta leikashi thāda leishiphalungra. Saikora hi ina mayonserhaira da yaronna china ngahānkai, khi khavāt leifa khala? Jishuna ali hānga, nana peichaongaiakha ungulu laga nawui khalalei saikora yorserhailaga kachamnaoli mihaolu. Chieina kazingramli nawui lan leira. Chiwui thili rāda ithi shurlu. Yaronna china tui chi kashā eina wukhananglāk eina thuihaowa. Khikhalajila a shānglāka. Chiwui thili Jishuna awui sākhangathabingli hānga, ina nathumli kachangkhat eina kahāngna, kashānga akhana kazing wungramli zangki kaji hi saklākra. Kala ina nathumli hāngluishitli, kashānga mi akhana Varewui wungramli zangki kajili utna kapimkhurli ngara kashokna paimei. Sākhangathabingna chi shālaga matakhak haida hānga, "Kachikathā chithākha khipāli huimipaira khala?" Kha Jishuna athumli yanglaga hānga, "Mikumowui vanga hi masāpaimana, kha Varewui vanga masākapai maleimana." Chiwui thili Peterna ngahānkāda hānga, "Yanglu, ithumna ot saikora horhaida nathi shurhaira. Chithākha ithumna khi samphangra khala?" Jishuna athumli hānga, "Kachangkhat eina ina nathumli kahāngna, kathara okathuili miwui naomayarana awui tekhamatei wungpamkhongli kapam tharan, ithi kashura nathumla wungpamkhong 12li pamda Israel shang 12li bichar sāra. Kala iwui mingwui vang shimla chinaongarā, azarvangarā, ava avā naongarā kala ram horkahai mi kachiva shākha mataida samphangra, kala makashimān kharing mirin mathunkhuira. Kha arui khare kasābing kachungkha naothuihaora, kala khanaobingna rihaora." Matthew kapi kasang 20. Drakhā yāmguili ot kasābing. Kaje kazing wungram chiya shimvana awui yāmguili ot sākhavai ngathor thakva ngalang kaphei mi phākazat kathāna. Ot kasābing chili thangthangwui ngalangman lupā avava mira da mayāngarok kahaiwui thili awui drakhā yāmguili chihovai. Khaleilaga pung 9 katā eina keithei lungli khi ot khala masātheimada, nganingung eina nganingzat kasā mi kaikhali theida athumli hānga, "Nathumla drakhā yāmguili ot asālu, laga mikhangayi chi ina minaora." Chieina athumna vāhaowa. Pung 12 katā atamlila, 3 katā atamlila chithāda vāluishita. Kala pung 5 maikhali khavā eina mi kaikha nganingzat kasā chi theida hānga, "Chāngnarem eina khisāda nganingpam shonli khala?" Athumna ngahānkai, "Khipānakha mahothuwa." Ana athumli, "Nathumla drakhā yāmguili ot vāsālu," da hānga. Kazing khaying eina yāmguiwui akhava china awui kashina chili hānga, "Ot kasābing chili hokhuiserlaga rākhanaowa eina haophoklaga rākhare kashungda athumli athumwui langhai chi mihaolu." Chieina pung 5 maikhali ot kasā sākaphokbing china lupā akharip samphanga. Rākharebingli khami tharan athum chungmeida samphangra da phaningsai. Kha athumla lupā akharip samphanga. Athumna pheisā chi samkaphang eina shimvawui tungli matui kazamda hānga, "Rākhanaowa chi pung akhamang otsai, laga langpongda zingham sāririli ot kasā ithumli ngaraichā ngasakhaira." Kha ana athum akhali hānga, "Itao, ina nathumli khalāng khikha masāmana, lupā akhara da khamayā maningmala? Nawui chi khuilaga ungulu, nali khami thāda rākhanaobinglila mira da ina hāngkahaina. Iwui khalei chi ina sākhangaingai masāpaimara kaji leila? La ina hānkaphāwui vang mikpai kashi khala?" Chieina khanaowa china rira, kala khare china naora. Jishuna awui kathiwui pongli hāngkakathuma. Jishuna Jerusalemli kākhavai zatda leilakha, ana awui sākhangatha 12li ngateida hokhuilaga shongfali athumli hānga, "Yanglu, ithum Jerusalemli vāura, kala miwui naomayarali pāngmon akhokabing eina ain kathembingwui pāngli horsanghaora, kala athumna ali yonshinamda chithithaora. Kala ali manushikhavai, ngaphitkhavai, kala krush tungli shaoshankhavai Gentile bingwui pāngli horsangmira. Kala kakathum thang ali ngakarthuilui ngasakhaora." Ava akhawui kapo. Chiwui thili Zebediwui naomayara khanili avavana thānlaga Jishuwui mangāli khukthi zangda kachikathā akha sāmi khavai rāpoi. Chieina ana shanaopava chili hānga, nana khi ningchāng khala? Shanao china ali ngahānkai, nawui wungramli inaomayara khani hi akhana nawui yāshong, kala akhana nawui wuishong pamkhavai kasāmilu. Kha Jishuna ngahānkāda hānga, nathumna kapo chi khikhala da nathum matheimana. Ina mangki kachi tengkot chi nathum mangshapla? Ithum shapa da athumna ngahānkai. Ana athumli hānga, nathumna iwui tengkot chi mangra, kha iwui yāshong kala wuishong pamkhavai mayāmiki kachi chi i maningmana. Kha chiya iwui Avāna ngarān kahaiya athumwui vangna. Sākhangatha 10 china chi kashā eina ani chinaonili malung vāthaowa. Kha Jishuna athumli hokhuida hānga, Gentile bingwui khamungabingna athumwui tungli khayāya, kala athumwui khangam khareibingnala athumwui tungli pangshap lei kachi nathumna thei. Nathumwui ngachailiva chi mathāmara. Kha nathumwui ngachaili hakki kachi china nathumwui otram ngathāme sāphalungra. Kala nathumwui ngachaili khare sāki kachi china nathum saikorawui raonao sāphalungra. Kaje miwui naomayara eina tangda ali otram ngathāmi ngasak khavai kharā maningla, ana otram ngathāmi khavai kala kachungkhawui vang ngatangman sāda amanglā chikatmi khavai kharāna. Khangapeo khanina kathei samkaphang. Kala Jishu eina awui sākhangathabingna Jerichowui eina zatkathui eina mi kachungkhana athishurra. Kala yanglu, mik khangapeo mi khani shongfa pheili pamsāda Jishu rārāli kachi kashā eina, Davidwui naomayara, inili khalumashanmilu da vaowa. Chieina yarui china anili kasāina kapamlu da khararra, kha anina pangmeida, Davidwui naomayara, Proho, inili khalumashanmilu da vaowa. Jishuna kashinakha nganingda anili hokhuida hānga, ili naniwui vang khi sāmilu jikhala? Anina ngahānkai, amei iniwui mik rak ngasakmilu. Chieina Jishuna lukhamashan eina aniwui mikli sāziya, kala ngalāngda mik kathei samphangda anina athi shurthuihaowa. Matthew kapi kasang 21. Mayarong Jerusalemli kazang. Kala athumna Jerusalem vānganai uda Olive kaphungli khalei Bethphage li vāshunga. Chiwui eina Jishuna awui sākhangatha khanili shivātda hānga, naniwui mangāshong khalei khu chili vālu. Kala hengsāda chili kathā akha anao eina ngasoda hokkahai nanina theira. Chi khalākhuilaga iwuili khuiunglu. Kachikathāna nanili ngahānakha Prohona ot sāvaiki kachi leili da hānglu. Chieina ana nanili kathā marāni chi ngalāngda chihomira. Marānna hithāda hānghai kasā chi ungshungvairanu da hi shokkhangasakna. Zionwui naongalāvali hānglu, yanglu, nawui awunga nawuili rārāli, ngahuiri eina kathā tungli, kathā chiwui avānaoli tongda. Sākhangatha khani china Jishuna sālu da hāngkahai chi sāi. Anina kathā eina chiwui anao chi khuiunga, kala khani chiwui tungli athumwui kachon hammida Jishuna chili tonga. Mi kachungkhana athumwui kachon shongfali hammi, kala kaikhana thingphang reokhuida shongfali hammi. Jishuwui mangāli kala khanukli kazata mibingna, "Davidwui naomayarali Hosanna! Prohowui mingli kharā a chi kala mahai! Chuimeikap kachili Hosanna!" da panglāk eina vaowa. Kala ana Jerusalemli kazang tharan mi saikora ning ngathāhaoda, "Hi khipākhala?" da hānga. Chieina mishang china, "Hi Galileeli khalei Nazareth khawui marān Jishu china." Jishuna khorumshimli khavā. Jishuna Varewui khorumshimli vāzanglaga chili ot khayorbinglila kala khalobinglila saikorali kashamser haowa, kala pheisā kakaibingwui table kala nashi khayorbingwui pangkhongla horkathānmiser haowa. Ana athumli hānga, "Hithāda kapihaida lei, 'Iwui shim hi seihā sākhavai shim hora,' kha nathumna khangaponabingwui akhur sāngasak haira." Khorumshim lungli mik khangapeo kala phei katekabing Jishuwui ngalemli rāda ana athumli raimiserra. Kha pāngmon akhokabing eina ain kathembingna matakhak kahai otsakbing chi kathei eina, kala "Davidwui naomayarali Hosanna" da naoshinaobingna khorumshimli khavao chi kashā eina athum malung vāthaowa. Chieina athumna ali hānga, "Athumna hāngda khalei hi na shāla? Ma, naoshinaobing eina angangnaobingwui khamor eina kakashunga masot kachikat nathumna khuirāhaira da kapikahai chi nathum mapākhuihaira." Jishuna athumli chihohailaga keinung chiwui eina shokta Bethanyli apisanga. Khaorarongli khonkashi. Ngathorshong keinungli latkhaung tharan Jishu thaihaowa, kala ana shongfa pheili khaorarong theida apam chili vai. Kha chili anā maningla khikha masamphangthuwa. Chieina ana arong chili hānga, "Athei mamatheiluilākranu." Chieina khaorarong chi ngalāngda ngahuihaowa. Sākhangathabing china chi theida matakhak haida hānga, "Kathāda khaorarong hi hiyākha thakta ngahuihaokhala?" Chieina Jishuna athumli ngahānkai, "Ina nathumli kachangkhat kahāng hina, nathumna shitkasang leida ningkhamong maleilākakha, khaorarongli sākahai himang machimara. Kha nathumna phungrei hili eina tangda, 'Khuilaga samudrali ahorsanghaolu,' da hānglala chithāda shokra. Nathumna shitsangakha seihā sāda kapopo saikora samphangserra." Jishuwui sāshap pangshapli khangahān. Jishuna khorumshimli zangda tamchitheida leilakha pāngmon akhokabing eina ararnaobingna rāda ali hānga, "Khiwui pangshap eina nana otbing hi kasā? Kala khipāna nali pangshap hi khamikhala?" Jishuna ngahānkai, "Inala nathumli khangahān akha sāka. Nathumna ili chiwui ngahānkakā mishap akha, inala khiwui pangshap eina kasākhala kachi nathumli hāngmira. Johnwui rahik khami chi kachiwui eina rākhala? Kazingramwui eina ka mikumowui eina khala?" Athum akha eina akha nganangrei eina, "Ithumna kazingramwui einana jiakha ana, 'Chithākha khi sāthuda nathumna Johnli mashitsangthukhala?' da hāngra. Kha mikumowui einana da hāngakha ithum yaruili ngacheehao, kaje mi saikorana John hi kachangkhat marānna da khuiya." Chieina athumna Jishuli, "Ithum matheimana," da ngahānkai. Chieina ana athumli hānga, "Inala khiwui pangshap eina otbing hi kasākhala kachi nathumli mahāngmara." Naomayara khaniwui chānjam. Nathumna khi phaninglikhala? Mi akhawui naomayara khani leisai. Ana kharara chili vāda hānga, "Inao aja drakhā yāmguili ot asālu." Chieina ana ngahānkai, "I mavāmara." Kha khaleilaga ning ngateihaida pāhaowa. Chiwui thili anaomayara kakhaneli ngarai kaja chi hāngluishitta. Ana, "I vāra avā," da ngahānkai, kha mavāthuwa. Khani hiwui ngachaili kachipāna avāvawui ningkachāng sākhala? Khararapāna sāi da athumna ngahānkai. Chieina Jishuna athumli hānga, "Ina nathumli kachangkhat kahāngna. Khajana khalokabing eina khayorva shanaobing china nathumli rida Varewui wungramli zangra. Khikhalajila Johnna khamashung khangarong apong chitheikhavai rai, kha nathumna ali mashitsangmana. Kha khajana khalokabing eina khayora shanaobingna ali shitsanga. Nathumna chi thatheilala naoda ning ngateilaga ali shitsangga kajila masāmana." Drakhā yāmgui khamasābingwui chānjam. Chānjam tui khangatei akhala nganālu. Shimva akhana drakhā yāmgui akha sāi, kala chi kuimareida pan sāhai. Alung chili drakhāra surkhavai akhurla chuihai. Tarong kachui akhala sāhai. Chiwui thili ana khamasābingli lui masat mihailaga ngalei katāvali thuihaowa. Drakhāthei kaphā atam kharā tharan, raobingli yāmgui khamasābingwui eina sharuk athei akhuikhavai chihovai. Kha khamasābing china awui raobing chili tukhuilaga akhali shao, khangatei akhali sāthathao, kala khangatei akhapāli ngalunggui eina horthathaowa. Ana kharewuili chungmeida khangatei raobing chihovāluishitta. Kha kala athumna raobing chilila khareli kasā tākam eina sāluishitta. Naomeikapta, athumna inaomayaraliya khayāshira da hānglaga anaomayarali chihovai. Kha khamasābing china anaomayarali kathei eina athum khalatta hāngngaroka, "Hiya shimlui kāki kaje china. Rālu, ali shaothathailaga awui shimluikat chi ithum khuihaosa." Chieina athumna ali tukhuida athei yāmguiwui eina shimen shoklaga shaothathaowa. Akhava chi kharā tharan khamasābing chili ana khi sārakhala? Athumna ngahānkai, "Ana makaphābing chili sāthatserhaora, kala yāmgui chi athei khamathei atamli tazak eina awui sharuk miki kachebingli masāvāngasakra." Jishuna athumli hānga, "Kathara lairikli kapikahai nathum mapārangla? Shim kasābingna horkahai ngalunggui chi achithekwui khamakhoka ngasāhaira. Hi Prohowui otsakna. Ithumwui mikyanli hi matakhak hai." Chiwui vang eina ina nathumli kahāngna, Varewui wungram chi nathumwui eina khuithuihailaga athei mathei khangasaka yur akhali mihaora. Ngalunggui hiwui tungli tākatunga ā chi kaikazamra, kha ngalunggui china tākaza ā chi akha akha ngasāhaora. Chieina pāngmon akhokabing eina Phariseebingna awui chānjam tui chi shālaga athumwui maramli khamatuina da theikhuihaowa. Kha athumna ali tukhuikhavai sālala mi kachungkha chili ngacheehaowa, kaje athumna ali marān akhana da khui.